Тамикошка видео. Кайсын таңдайсын деп жіберейін деп жатырмын. Мына сәл дәуірегі, мына сәл кішірегі. Жанындай куколар көп, бірақ тағы бір алғым келіп тұр. Калястықта процесс көп. Әдемі екен. Жасминге ролик, розовый цвет. Мына коляска келді. Ал, базарда тонап шықтым. Фрукты алдым, ойыншықтар, киім. Үйге қайттым енді. Мені толтырып мама деген ойыншықтар әкеткен бірге ректорлар бірге. Құбылалар, машиналар. Жәш, ары қарандар. Давай, тешкір. Ары қарап тұрма. Харамандар, харамандар. Сладкие! Харамандар. Секунд. Томи, как Томи? Вау! Харамандар. Харамандар. Это еще клубника, мы коляска. Астан, салон, синий трактор. Купим, ладно, синий трактор, салон, сладкие. Еще одна дойдя. Томи, салон, она, купим. Качок переходом. Я сам вау, а дышки мне нравятся. Модный, модный футболкалар, мой калар, алфетлики. А что сейчас? Синий трактор. Айзанчик. Эй, Томи, синий мес, ассасин. Синий был мультик, ортер, мультик. Есть слуха. Мирчилики. Вау, Джасмин, дешев, шах, келдовый размер. У нас мадяш. Вот, айда, бюри не синий. Иди. Безопасный екен, да? Удобный мадяш? Кызым? Я, он адма? Я. Кишерый екен, еще розовый. Там и кошта, коляска бар екен, вау! Кишты, там и как курсет ішіне, қандай бүкейдер қыспай? Не жүрдім! Жүрдім, да? Мәзі жүрдім бар. Ну, осы. Сейдіп жүрдім, а? Сейдіп! Новый машина с мемой на ладно. Раз, два, три, пар. Екі машина кетердім. Ан, бөпен көрсет ішінде қанды бөпен бар. Вау, бөпен сәт қыспатты. Мына бет бөпен. Бетін жауып қойам. Вау, күшті ол, де, қара. Күшті ма, Томи, ұнады ма? Қызым? Жаным, жаным, жаным. Ал, бүгін осындай сыйлықтар әкеп берді. Құларға.